Jadi dia mata raja nata sore pada sudah na walong kami. Disok kami ro na tua-tua nata oras ni buru nami. Idikyon imana lao pasahaton ulos ima ulos hela. Jadi dohor nami tu buru nami do tu hela nami. Perhiti do anggo uloson anggo nama masu-masu Tuhan tade batado. Asli marwani Tuhan ta di pasu-pasu Tuhan mahamu di keluarga na baru saling masyad juga kamu amang do tuwaru aholong hamu buru nami sok soni buru nami maka holong hena nami jadi itu buru nami unang lungun roham buru nang pinang ditinggal lo bapa udang dohami amang udam nak kana marhangi doa kainang udam mertuka pikiran tu Bapak udah, tutu inang udah, hatir ini dah, yang gak usah sedih lah, udah semangat lah, udah Bapak udah di surga itu ya, ya buru ya. Jadi horas mahita saluhna di pasu-pasu Tuhan nama kita, tubuh dia narion, tangyang masih tangyangan, sianau Bapak udah mendot keluarga, atau mahmu tutu dapotan anak dohot boru asal martabat balas niroha tuna boru nami dohot nang tu kakak dari songoni pehatan esenau toktong ma tuhatan nama masu pos dorohan nami keluarga batu bara Tuhan do si sobau muna Tuhan tajis do si pujio muna ditabaya bang mau lihat ya mak dokonom mahatan isi tua-tua dakkan yarirang main na dito nga nionan. Daw masyak kamu hata sirang, tondi muna marsigonggoman. Sahat mahita liling mangulu, sahat tu panggabian. Ala naeng pasahat ulos mahami permusik nami, mangido buru nami, asa dibayan nasomal pasahat ulos lagu Batak Toba. Langsung. Ulos sih mak, langsung. Iya. Dijalankan nanti jalani Tuhan. Gabi maho baru, gabi maho baru, gabi maho baru. Rapor helaki, gabi maho baru, gabi maho baru, gabi maho baru. Rapor helaki. Mandar Somaho siaka poso hot maho tunggu. Sadarion macero pasu-pasu jatuh hari di gerejai berhak maho Amak kela. Ubuak kami do madar helaon Oma nanaing buanon ni hela nami tu adat molo ulaon na dihamu purba na mardongat tubuh bainong muna ma di pundak muna alai molo dihami hula-hula muna ulaon gabe Lopez ma bainom muna jadi songonima hata siak kami di buru nami na perpudi dok konon nami. Kalau sudah pintar pakai kain sarung, lebih gampang pakai selendang. Kalau pintar mengambil harta mertua, lebih-lebih dari ibu kandung. Mau lihat ya? Binar sadari
mapoki baul-baul pacalongan firma do buruku lucu-lucu manang akapang omongan. Dari Tuhari Tusoon Cirangi. Oke, Horas.